Lo castèth qu'estó bastit peu Gaston Febus entau son hrair de pair au sègle 14au. Las hortalesas de Febus qu'estón pensadas per l'arquitècte lengadocian modèrne Sicard de Lordat e servivan entà susvelhar las termièras deu Biarn. Après, lo bastiment qu'estó abandonat e los Ritter que l'aquesín e qu'o restaurèn e qu'o donèn au Conselh Departementau en 1971. Lo castèth qu'ei bastit sus un montar entornejat de dogas. Qu'ei ua hortalesa dau sègle 14au. Lo castèth primitiu qu'estó edificat sus un montar de 6 o 8 mètres de haut. Lo montar artificiau qu'estó bastit peus òmis mercés a las tèrras d'argèr tiradas dau cavament de las dogas. La carrèra deu castèth que religa lo borg au castèth e qu'ei la carrèra màger deu vilatge. Uei desapareishut, lo pont lhevadís que encamava las dogas e que permetè aus carrèrs d'accedir au castèth per un portau d'entrada claverat. Lo portau d'entrada, qui data deu sègle 14au, qu'estó restaurat e installat de nau a la soa plaça purmèra per Raymond Ritter. La part èst de l'andami qu'estó destrusida e que i an bastit un dusau solèr au senhor. A l'angle deu davant, en arrepè, que s'i trobavan los comuns que s'i voeitavan hens las dogas. Nau frinèstas granas datadas dau sègle 17au o 18au, ubèrtas cap au sud hens l'embarri, qu'auhereishen autau mei de lutz ua obertura de cap a la campanha e aus Pirenèus. Volut per Dauna Ritter, aqueth jardin a la francesa qu'estó sancerament creat au lòc deu casau. La forma d'aqueths topiaris que'ns hè brembar la de quauque bèstia. Ua auta referéncia que bremba tanben qu'aus principis aqueth endret qu'èra aucupat per la cort baisha deu castèth. L'edifici qu'èra entornejat d'un par de barrats de 5 mètres de pregon, desseparats per embarris que'us permetè d'aver tostemps aiga. Un pontet de husta que permet de passar los barrats entà arribar tau castèth. Lo davant deu sègle 14au, bastit deu temps de Gaston Febus, qu'a conservat los elements tipics de l'edifici medievau. Las muralhas de 14 mètres de haut que son hèitas d'arrebòts d'arriu, de pèiras herriaus, de pèiras talhas reemplegadas e de bricas pausadas en balas de pèish entà las aigas pluviaus. Un par de murtrèras d'origina que son traucadas en la muralha, atau com l'evacuacion de l'aiga de la cosina deu sègle 15au. Adishatz!